Hau, koj twb cog khaub ncaws lawm os. Ua tsaug na. Koj tus ko, koj muab lub tog qe lawm puas yog? Li no leej twg tseem xav los zaum na? Twb yog hnub no kuv tsis nco qab lawm, kuv mam li muab nyiaj rau koj yuav dua lub tog tshiab. Twb tsis muaj nyiaj los tseem hais li ntawd thiab, ib tug neeg laus li koj hais li ntawd no tsis paub txaj muag puas yog? Koj hais li cas no? Niam laus, thov koj tshwm kuv lub nyiaj hli, tus phauj no nws kuj tsis yog txhob txwm na. Koj tuaj ua hauj lwm ntawm no, koj lub nyiaj hli tau pes tsawg? Kuv xav hais tias koj tsis phim tuaj hauj lwm ntawm no lawm, tag kis txhob tuaj lawm na. Thov txim nawb, ua rau koj muaj teeb meem lawm. Ib tug thawj coj yog nws zoo li no xwb ces kuv kuj tsis xav ua lawm thiab. Kuv paub ib lub tuam txhab lawv tab tom txais neeg, koj mus ua nyob rau hauv kuj tau. Los, tuam txhab ID los zoo heev li. Paj Nag, los kuv hais koj saib. Aw, phauj, kuv mus lawm na. Yog ib tug me ntxhais zoo heev, xav kom tau los ua kuv tus nyab xwb. Niam laus Paj, thov txim ntau uas kuv tuaj lig lawm. Zoo heev tsis ua cas, tus me ntxhais ntawm no nws tuaj hauj lwm peb lub tuam txhab, saib nws kom zoo na. Aw. Nkauj Mim. Cas koj ho nyob ntawm no? Hnub no niam laus Pav tus tub tuaj lawm na, Nkauj Mim twb yuav yog niam laus Pav tus nyab lawm. Ib tug neeg zoo li nws xwb, txhob npau suav li os, wb mus. Nyob zoo os thawj coj. Tsim Nuj, xav kev, xav kev na. Kuv thov txim os. Tsis ua li cas. Koj tseem xav los txeeb kuv tus thiab puas yog? Tsis zoo, tsis zoo lawm os, leej twg xav ua ces ua, ntawm kuv ces kuv ntshai dhau lawm. Zaum no tsis zoo li txhua zaus lawm, leej twg noj tau kua txob ntsim tus ntawd thiaj li tau. Tsis tau pom dua Paj Nag noj kua txob li. Paj Nag nws noj kua txob ntsim heev kawg, ces kuv mam li nrog nws mus. Tsis yog li ntawd kuv ua tsis tau na, kuv saib nws txaus ntshai heev li. Txhob ntshai mas, kuv mam li pab koj. Li ntawd xwb, tso rau koj, yuav tsum ua kom tau na. Ua yog lawm, tsis nco nqa daim ntawd lawm na, cia li rov qab mus muab. Aw, ua li ntawd. Koj yog ib tug me ntxhais uas zoo heev li. Thov txim ntau os, kuv tuaj lig lawm. Paj Nag, tseem tuaj lig thiab los, cas koj tsis paub cai li? Yog koj los? Phauj. Hais los mas, yog hais tias hnub no kuv swb, kuv mam li ua txhua yam rau neb. Txawm hais tias yuav ua dab tsi los kuv yeej kam ua tag nrho. Zoo heev li os phauj, los ntawm no. Cov nqaij ntawm no ua kom tag nrho na. Yeej tsis txaus kuv noj li os. Cov ntawm no puav leej txo kua txob tag nrho, tso kom ntau ntau na. Xav noj ntsim los zoo heev. Ua ntsim ua luaj. Nej kav tsij noj na, kuv mus siv chav dej tso. Koj yog thawj thawj tug uas ua li no rau kuv noj. Kuv los noj cov ntawm no thiab, yog hais tias koj noj tsis tau ces koj swb na. Ua cas cov no ntsim luaj li? Yog li ntawd ces koj swb lawm, thov koj sau npe rau hauv no. Thov caw sau npe. Zoo heev, kuv swb lawm ces kuv mam li sau. Ye, koj ua tau zoo heev. Zaum no twb tau sau npe lawm, leej twg yog tus ua tej no yuav tau khoom plig. Yog kuv. Qhov ntawm no twb yog Nkauj Mim nws yog tus ua. Qhov no twb yog kuv ua na, cas koj hais tias koj ua thiab? Koj tseem muaj plhus hais thiab los? Tuaj xwb, koj twb tuaj lig na. Kuv twb yeej ua rau niam laus Pav zoo siab ua ntej lawm. Koj, zaum no Nkauj Mim twb ua tau lawm, Paj Nag nws khib heev nws thiaj ua li no xwb. Yog lawm, yog koj tias koj ua tau no, koj puas muaj pov thawj? Kuv yog pov thawj. Paj Nag nws yog tus ua tau. Niam, ua cas koj ho paub tuaj hauv no thiab? Kuv ua li no los sim cov neeg ua hauj lwm no seb leej twg yog tus siab ncaj tiag. Yog hais tias leej twg siab nkhaus kuv yeej tsis yuav. Niam laus Pav, thov koj txhob xav li cas, kuv tsis yog txhob txwm na. Txij hnub no mus Paj Nag nws yuav yog kuv tus nyab. Ib tug niam tsev mob mob tsev me nyuam, haus yam tshuaj twg los tsis zoo, es kuv thiaj li nim no pom lawv qho qho xab nas cov tshuaj no na, ces kuv thiaj tau yuav los noj. Kuv yuav yog ib xuv, kuv nyuam qhuav yuav xuv no xwb, ces kuv twb noj tsis tau tag twb tseem tshuav na, ces kuv zoo lawm, kuv zoo lawm, khaub ncaws dawb los kuv kuj zoo lawm. No ces kuv lub tsev me nyuam mas nws twb ua ua pob es lub ncauj tsev me nyuam twb ua ua pob na, twb ua ib co pob ces no kuv ntshai ces kuv thiaj pom lawv qho xab nas cov tshuaj no ces kuv thiaj xav tias cim npaum li cas los tsuas zoo xwb no ces nim no kuv thiaj yuav los noj, tiam sis kuv twb noj tsis tau tag, ces kuv twb paub tias zoo lawm.